Uff, mo miya bo tok bukur kiya chawi rijakha. Tabuk khai bohok se kisa hamya wngwi tongsi do. Ei Bablu! Tama ama? Thangdi, dukano kisa thangwi phaidi. Tabuk le thangwi manglak ta. He? Thangwi maya? Tangwi thangwi maya tongnai? Tangwi thangwi maya tongnai sadi. Miya tok bukur chamani bohok kisa sai tongkha. No, no. Ih, nwng ba tei tam la? Ani kam ta kisa khe bohok sanai, borok sanai, jesa phano sanai. Akon, sai se tongkhai tabuk, ang khai tei tam khaina ba hino. Sai se tongkhai. Kani kani sal phaikhai, nini o bahana choliliya tabuk tai. Mobile bai sapung sapung thwngwi no tongna bla. Jephuru je muchung khe amtwi khe tongna bla. Kam khaina phuru khe phaki. Akon thangano, chubungja sidi Narendra Modi ni buma. No tei sao paisi o hasaka. Uff, mo aswk khe phaiya phaiya hin tongmani. ABC ra jor jobordosti khe rwi horjakha. Mo tabuk khai khubuina muchung tongkha du. Yang le gana bo bwrwi sikili maha bwchajak. Uff, tabuk le tei kasui manglakha. Oi, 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 oi. No, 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 no. Tabuk si santi mansi o do. Ba, amswk mwnam mwnam khe phai gana gana khupikhe. Nwng ba lachiya de wngkha. Ba, ang khupuina de nono lachi lachi khupuina ne? Nwng khe nini jibonni waisa phano khupuiya kho de tamo? 100% khupuijak. Nwng khe sabo sabono lachi lachi khupuikha sala ano. Tam nwng kitsa phano lachiya de? Amtwi de hinwi sai tongkho. Amswk mwnam mwnam khe khupuiwi. Tamo hi? Ani khupui mwnamya. Ani khupui motom se. Mwnama khe nini bwsako phuli phaimani, amo se mwnam bo. He? Tam hin? Ba, ani 200 million ni sen bahaino da nwng mwnam hinnai? Ani o sen ni bahai mankhe, chwla sikla rok haino se lengwi tongmani na ble. Ekle, ang abono sakna ble. Ani khupui bahai manma bai, kebo mahajak da lengkha oro. Nini khai nwng nijino sawi tongo, chwla sikla rok lengwi ma thang baio hwnwi. Nini o sen bahai mankhai. Amno lai de tei khupui kotor. O, atwi se na. Do akon khe. Nwng hinkhe bazar ni sen no pai phulnai do. Nwng hinkhe nini khupui no yachagwi nwng no phuldi. Alna siya hasakya kobor. Oi, oi. Thut, thut. Nwng siya bai sab kok sa. O, bap, bap, bap. Tabuk khe amtwi rok se hinwi kwlangjak sio. Ani no chaliyo. Mo tahai ni se phaijak kha amtwi khe. Aboni slai muitu bulung rogo phano habwi tong bwjak liya.